Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοινώνει ότι οι μαχητές του τάγματος Αζόφ μαζί με τον Ουκρανικό στρατό παίρνουν θέσεις μάχης κατά τη διάρκεια της κατάπαυσης του πυρός στην περιοχή του Αζοφστάλ. Η αναδιάταξή τους προκαλεί την άμεση αντίδραση των μαχητών των δημοκρατιών του Ντονμπάς και του Ρωσικού στρατού. Три доби заради того, що гуманітарний коридор запрацював. Зараз російські війська не дотримуються домовленості. Вони продовжують масовані удари по Азовсталі. Вони намагаються штурмувати контур. Нас дом розпалило. Так, і кібернесі ту Києву на кіноні одяка тонпеніда ексія махі катафера нафтасун се асфалі топофесія сті Запоріжжя. Μετά από δύο μήνες που πέρασαν κρυμμένοι σε υπόγεια καταφύγια. Сегодня мне пообещали, что меня вывезут в Запорожье. Поэтому я рискнула вот и поехала. Очень много людей здесь еще осталось. Они боятся ехать, потому что им никто не дает гарантии, что их довезут до Запорожья, как обещают. Скільки саме водіїв не знаю, але я знаю про те, скільки цивільних перебуває, їх дуже багато. Ακόμα ένα κομβόι λεωφορείων ξεκινάει από τη Ζαπορίζια σήμερα με προορισμό τη Μαριούπολη, με στόχο την απομάκρυνση περισσότερων αμάχων από τη μαρτυρική πόλη. В завод сказали, что там безопасно. Там действительно было безопасно до какого-то времени. Потом взяли в кольцо, мы просто не могли выйти, обстрелы постоянно были. Οι Ουκρανικές αρχές παράλληλα ζητούν άμεσα βοήθεια, καθώς μέσα στο εργοστάσιο βρίσκονται περίπου 40 βαριά τραυματισμένοι Ουκρανοί στρατιώτες, των οποίων η ζωή κινδυνεύει.